Croeso i Tir a Môr, yn cyflwyno'r amgylchedd naturiol Cymru i'ch ystafell ddosbarth. Bydd gweithio trwy'r gweithgareddau hyn yn mynd â chi a'ch dosbarth a daith o'r gopau mynyddoedd uchaf Cymru, drwy rosdiroedd, tiroedd amaethyddol, coetiroedd a'r hyd ceineintydd ucheldirel serth, i lawr rhaeadrau, i drodau llydan ac allan i'r abereroedd a'r môr lluniau, ac ymhellach oddi ar ynysoedd anghygol Cymru. Ceir llyfryn ar gyfer 3 phwnc eang, sef tir, afon a môr, ac yna cant ei dadansoddi ymhellach mewn meysydd ffocws. Mae yna gyflwyniad a phwyntiau ymchwil pellach ar gyfer pob pwnc mwyn helpu i wneud y dasg o gynlluniau gwersi yn syml, ac i'ch helpu i ymestyn y gwersi yn ddibynnu y diddordebau eich dosbarth. Awn ni edrych i mewn i'r pecyn a rhai weithgareddau sydd yno. Bob 24 awr, ar hyd yr arfordir yma yng Nghymru, da ni'n cael 2 lanw uchel a 2 lanw isel. Mae'r llanw yma'n gyfrifol am gario bob mathau o bethau i'n traetha ni, o blastigion i froc môr, unrhyw beth fel da ni'n ei ffeindio fo achos o'r llanw. Mae'r llanw'n digwydd oherwydd y disgyrchiant sy'n cael ei roi gan y lleiad. Mae'r lleiad yn agos iawn at y ddaear, a mae o'n mynd rownd y ddaear unwaith bob 24 awr fel hyn. Lle mae'r lleiad agosa at y ddaear, da ni'n cael llanw uchel. Lle yma, mi gawn ni lanw uchel. Mi gawn ni lanw uchel yn fan hyn yn yma, ac ar yr ochr arall, a mae'r lleiad yn fan hyn. Fel rhan o'r pecyn môr, un o'r gweithgareddau ydy'r gweithgaredd detectives traeth. A pwrpas y weithgaredd ydy dod o hyd i gymaint o ddarnau o blastig a fedrwn ni ar hyd y traeth. Fe fyddwn ni angen menig a bag bin a dosbarthu'r plant ar hyd y traeth mwyn darganfod gwahanol fathau blastig. Ar ôl 30 munud rhaid i pawb ddod yn ôl a dosbarthu'r darnau gwahanol fath o blastig mwyn gweld pa fath o blastig a faint ohono fo sydd wedi darganfod ar y traeth. Dyma 2 wahanol fath o blastig sa'n ni'n medru dod o hyd iddo fo ar y traeth. Ar ôl i ni wneud y weithgaredd detective traeth, mae'n bwysig bod ni'n didoli y bethau dyn ni wedi ffeindio i fewn i grwpiau gwahanol. Mae all ein fod yn grwpiau plastig, grwpiau metela, plastig halen, plastig meddal. A drwy hyn, mi allwn ni ddarganfod yn union beth sydd yn ymddangos ar ein traetha ni o ganlyniad i lygredd. Un o'r gweithgareddau ydy'r hylfa dreithlin. Pwrpas yr hylfa yma ydy ddod o hyd i gymaint o adnoddau naturiol a fedrwn ni. Bydd rhaid dosbarthu'r plant i fewn i bara o ddau a'i gyrru nhw ar hyd y traeth am 30 munud i ddod o hyd i ddarnau naturiol, tebyg i'r rhai fedrwn ni weld yn y dudalen yma. Yna ar ôl hanner awr mae eisiau dod yn ôl a'i dosbarthu nhw i'r grwpiau perthnasol mwyn gweld faint a pa fath o adnoddau naturiol sydd ar y traeth. Ar ôl i ni wneud yr helfa dreithlin, mae'n ofnadwy o bwysig i bod ni'n didoli be bynnag da ni wedi ddarganfod i fewn i'r categoriaethau gwahanol. Mi all rhain fod yn bren, yn gregyn, yn ddarna o wymon, neu unrhyw beth arall da chi'n ei ffeindio.
Mi fydd hyn yn ei gwneud hi'n haws i ni ddod i adnabod beth da ni wedi ffeindio ar y traeth. Am fwy o wybodaeth am ardal cadwraeth arbennig Pen-llun ar Sarnau ac unrhyw prosiectau sydd ar y gweill, ewch i'n gwefan neu ein tudalennau cymdeithasol.